name, uzmeš sebi ženu ovog Jovanu koju pred sobom vidiš neki imam. Dobro. Nisi se obećao nekoj drugoj ženi? Dobro. Imaš i Jovana, dobru supružnicu, volju čvrstku nadu, uzmeš sebi za muža ovoga daka koju pred sobom vidiš. Se obećao nekoj drugom čovjeku. Kumovi, potvrđujete ovo? Amin. Ajde, Bog. Blagosloveno carstvo Sina i Svetoga Duha, sada i vijekove vjekova. Vjenčava se sluga Božih darko, sa slušnjom Božjom Jovanom u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Vjenčava se slušnja Božja Jovana sa slugom Božih darko u ime Otca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Gospode Bože naš, slavom čašu vjenčaj. Amin. Gospode Bože naš, slavom i čašu vjenčaj. Amin. Gospode Bože naš, slavom i čašu vjenčaj. Amin.